Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, Inch'Allah, nous allons d'une manière générale à le module d'hématologie. Nous allons le programme, les supports, les semaines, les terrains ou l'examen. Alors on commence, bismillah. Alors on commence par le programme. Le programme d'hématologie, on a 3 grands chapitres: l'anémie, les syndromes hémorragiques, les cancers, ou bien sûr les TD. Alors, premièrement, l'anémie, on a l'hématopoïèse, l'hématémétrie, l'anémie par carence en fer, l'anémie par carence en FAP, les facteurs antipernicieux, l'hémolyse, les anémies hémolytiques congénitales, drépanocytose et bêta-thalassémie. Ça, c'est pour les anémies. Deuxièmement, les syndromes hémorragiques, qui sont les groupes sanguins, transfusion, hémostase primaire, la PTI ou la purpura thrombopénique immunologique, la coagulation et l'hémophilie. Voilà, pour les cancers, la leucémie aiguë, cytopénie, l'HPN ou la hémoglobine paroxystique nocturne, les leucémies chroniques, soit myéloïde, soit lymphoïde, la maladie de Hodgkin, le lymphome non-Hodgkinien, ANAPAS et dysglobulinémie, soit myélomultiple, soit la maladie de Waldenström. Voilà pour les cours. Pour les TD, qui est la conduite à tenir devant une anémie, conduite à tenir devant un syndrome hémorragique, conduite à tenir devant une adénopathie et conduite à tenir devant une splénomégalie. Les deux dirohom مع بعض, les adénopathies et splénomégalie. Voilà pour le programme. Donc on a les semaines. Bon, pour les semaines, c'est un module de 3 semaines. Donc la première et la deuxième semaine déroulent les cours, et la troisième semaine les TD plus l'examen. Qui m'a fait l'examen pratique le mercredi ou le jeudi l'examen théorique. Voilà pour les semaines. Donc pour les terrains, donc il y a 3 terrains, on a par ordre alphabétique, voilà. Donc il y a un CPMC Mustafa, qui est Bni Msous et l'HCA. Moi personnellement, le Bni Msous. Alors pour Bni Msous, c'était donc normal, les profs تاع TD كانوا normal, قراونا غير في la dernière semaine كما قلت لكم. Et puis c'est tout pour les cours. كاع قرينا كيف قالوا نقراو les supports des années passées. Bon, donc نحكي لكم على les supports. L'essentiel, normalement c'est bon pour les terrains. Donc إذا بحثوكم هما OK. إذا داروكم par ordre de mérite, يعني franchement je ne sais pas. C'est quoi la différence entre les terrains, je ne sais pas. Pour Bni Msous قلت لكم c'était bien. Donc les profs تاع TD كانوا bien. Voilà. Alors pour l'examen maintenant, on a un examen pratique, un examen théorique. Pour la pratique, le mercredi ou le jeudi théorique. Alors pour la pratique, normalement c'est 40 minutes. Mais on a fait je crois. Oui. Alors pour la pratique, il y a une croc. Alors كيفاش تفوتوا كيما حنا في بني مسوس دخلنا في l'amphie كامل مع بعض وفوتونا ديابو دونك دي سلايد كيما هكا وكل سلايد يخلي لكم 2 3 minutes على حساب. وابري يفوتوا تجاوبوا ديريكتومون على une feuille blanche. واش فيهم هادو لي سلايد؟ tout simplement par exemple يقول لك interpréter un hémogramme. Voilà. Alors يمد لك الفانس، يمد لك الجلوبول روج، الجلوبول بلون، CCMH, VGM, etc. يقول لك interpréter. alors تقولوا voilà c'est une anémie normocytaire normochrome ولا microcytaire hypochrome هكا. alors تجي فيهم question ولا 2 maximum. ولا يمد لك une photo par exemple حنا مدوا لنا l'aspect mongoloïde ولا يمد لك بوربورا ولا ليسونسيال هكا ويخليك 2 3 minutes تكتب في لا في بلونش ensuite تمدوا لي في تاعكم. Voilà, c'est ça la pratique. Pour la théorie, alors فوتنا بالخميس l'examen كانت فيه 1 heure. مدونا دي كروك و 2 cas cliniques. Alors le sujet في début عندك le premier cas clinique, deuxième cas clinique و بعد دي كروك. Voilà, c'est ça pour l'examen. Alors pour les supports, les objectifs d'hématologie, le support officiel, mais bon وحده ما يكفيش surtout من الكوتي تاع l'explication. genre يمد لك فوالا قال هذه جايه هكا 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 مي لازم تكومبليتي بكاش عفسه باش تفهم بيان لي كور. فوالا كيما انا كومبليتيتو بلي فيديو تاع دكتور عبادي فريمون نفعوني بزاف. genre ننصح بيهم تشوفوهم باش تفهموا بيان واش كاين في لي كور. دونك كل واحد كيفاش كومبليتا لوبجيكتيف. كاين اللي زاد لي ديابو. انا ما شفتش لي ديابو باسكو في لي فيديو تاع دكتور عبادي دوك يخدم بلي ديابو تاعو et j'ai pris note genre directement من les vidéos. voilà موش داير كامل لي كور. مي نخلي لكم ان شاء الله خلي لكم لي لين في الديسكريبسيون تشوفوهم. و بيان سور لازم لكم اون سورس بور لي كروك. alors كيما حبيتو لي سيري فيرت ولا سيلابوس اللي خرجت جديده ولا ديريكتومون لي زيكزامان دونك كيما تحبوا. alors pour les examens فوالا نسيت باش نقول لكم في لا براتيك باللي يتعاودوا شويه. وي صح يتعاودوا.
كاين نورمالمون شاكيب غوماري راه داير في لو درايف تاعو جور كوليكسيون تاع لي كيسيون اللي تعاودوا بزاف. ان شاء الله ثاني نخلي لكم لو لين. سينو حلو ديريكتومون لي سوجي تاع لي زاني باسي تلقاو فيهم كلشي. نورمالمون سي تو. الوغ بور سو موديول كاين اللي يقول لك جانا صعيب، كاين يقول لك جانا ساهل. مي بون اللي يقولوا جا صعيب باسكو سيتي نوتر بروميير موديول، باينه بلي ما كناش عارفين كيفاش نبداو كيفاش نقراو سيستم مودولير ايتترا. جوستومون بور سيت ريزون كاين اللي ما بداش بالديبي وما عرفناش كيفاش نقراو وكاع. و بور لي جون اللي يقول لك فاسيل جو كخوا سي بارابور aux autres موديول. سما اللي قرا كارديو ولا يجي يقرا ايماتو بيان سور كتبان له فاسيل. مي بون انا ننصحكم حاجه، سيك ما تخلوش الهضره تاع الناس تنفلونسي عليكم. سما دوك نتا ماشي يقولوا لك ديفيسيل تدخل خايف من هذاك لو موديول وتوجور تقعد خايف منه كاع، وماشي كيقولوا لك فاسيل ما تقراش. الوغ فوالا قلت لكم لا كاين اللي يقول بلي سي ان موديول تري فاسيل. الوغ نتا ما تبداش تقرا ومن بعد على فين كي قرب ليكزامان تجبد لي كور تاعك هيا تبدا تقرا يجوك واعرين ايتترا تقعد تقول سي ان موديول ديفيسيل. دونك سي ريلاتيف، مش معناتها نتا لو موديول جاك فاسيل انا يجيني فاسيل، ولا نتا جاك ديفيسيل انا يجيني ديفيسيل. وديجا اوتون كو رانا كاع جور دخلنا الميتين معناتها وصلت لا مايان باش دخلت الميتين سافو دير كوني كابابل نقراو كاع لي موديول ونطلعوا كاع لي موديول. مي لو بلوز امبورطون على انك تطلع ان موديول سيك انك تفهم شارك تقرا وتكون ان بون ميدسان. دونك هذا هو لو بلوز امبورطون. سي بور سا واش ننصحكم انا في لو موديول ديماتولوجي بداو تقراو من الديبي، هو شباب لي كور تاعو شابين. اي فوالا نورمالمون سي تو. ان شاء الله تكونوا استفدتوا. ما تنساوش تبارطاجيو هذه لا فيديو باش كاع اللي يكون عندهم هذا لو موديول ديماتولوجي يشوفوها باش يعرفوا او موا واش كاين واش ما كاش. فوالا بون كوراج. نخلي لكم ان شاء الله هذا الشيما ولي لين اللي حكيت عليهم في لا ديسكريبسيون. بون كوراج وربي يوفقنا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.